Di takhu rao hing khe chung uchih ha nailai phi na video, bo khe, Purbo Sorbung Ruturai para wo keha Joton Rai Reang chini takhu thoijam baoh ye, kaya bai chuh ya brang khrouhnoi chouh chouh tonglai jamo. Bsala sahang khebu bini thing chamari poisa ma haihlai phi ja ha. Brang bura burchouh tonglai jamo no bsai maha thoi thanng phi ja mi. Hing khe chini broi mthohma dol Joychondro, Josmoni, Bailoram para ni brao joto kthunglai ye, phailai phi ja ha, phailai ye brao rangkhau khau ha bai, poicha khau ha bai khe ye nangkhruhmung bermaimo ha pho pai la thou, sehang pho pai la thou hing ye brao nangkhruhphaimo bari khe khakchang ye ma tong ha takhu rao, are ni brao joto nrao nai tongnai rao pho bodei khe tonglaipai nai hing ye snung di, kaham lama no chung joto thannglaipai na hing ye tama saingphi mi sa ha, are ni bini bsai takhu Joton Rai Reang thoija mi bung, yak chuhmo bung sa ong mungha pho kroi zaga rao pho kroi, hing khe rabar rao pho kroi, khe bini la ong ya mi bung ye chao khe tongjamo, jase bo khe, Joton Rai ni bihih, chini takhu Joton Rai ni bihih se, bo khe bachoi kláiphi ou ang pho. Are mi joto takhu rao bung sa ong chouh se tongja ou taoh wo. Hing khe bini bsai khe bo se, bo gonji kutai yakpong phoih si tongnai purbe ang sa video khe laruhmo tong ou. Are ni brao khe, short video khe mthum phuh wo bung simu sim bo bung simu si ya nai pho rung phi ou, are ni joto chini takhu rao nailai nai di, khatong song ha khe ongja ou, are ni chini takhu rao no nangkhruhlaimung tonglaipai na hing joto no pama saingphi mi sa ha, khakchang ha nailai tong ou. Akhe nrao bo rang chuba ni phailaimo, akhe rangkho poicha le bsa rao yaphaihlai phai ja mi nrao mma mthoh ni ong ye abo sisa sakhnari mi khe. Je saoh chini sing no, watoi no, khatung sing nuh ye chung chuba phai ja. Akhe taoh bo thoinai ni mmung khe? Thoinai ni mmung khe Joton Rai. Khe jang bo ayong broi no nrao yaphaih ri nai ha, are ha na? Last o ayong. Khe jang atoi pho thanng si ja di. Akhe nrao le mtui unit ni ye nrao chuba ni phai ni? Khoyarai para ni. Khoyarai para unit ni. Khoyarai para unit ni. Mama no ari yak jam si kha khaunai pho no chuba ni phailai ja mi. Akhe, ayong broi nung pho tini wo bo bru mma mthoh rao ongmo deing yo nung no rangkho poicha deing yo, mairung maikha deing yo chuba phehmo le brao ni sahka wo nung kma khakchangmo kautma samchu sisa sakhnari mai khe ham nai. Akhe nrao taoh bo chuba phaimo para, mmung le para mmung le kma phi, akhe thoinai ni mmung rao, akhe nrao joma wo unit para khongnoi khongtham ni hing khna ou, are baoh ye nrao joma wo rangkho poicha mairung maikha tuibilai mi hing khnamo le bsa jora wo chubalai phai ja ha, je nang yo chumsni. 28 kg ni na, 28 kg mairung khe 28 kg tui ja ou. 28 kg ma khe nrao Bailoram para unit ni. Khe joma wo nrao unit kenoi ni khe tre keha khe time pho, khnamo dei khe 20 kg, joma wo 48 kg. Akhe, atoi nrao boro wo broi mma mthoh ong ye chubalai phaimaimo. Akhe buskang wo nrao je je para wo unit kha ya kho ong tongnaima rao, bo brao ni baoh panda wo le tma bre khe kau kchaih mchu. Je para wo je thing zaga wo chung di khe ma thoh kha ya khoma zaga wo, ya khoma zaga wo bo chung no nai ye kha nung lai thou, bo no nai ye kha nung lai thou hing ye ang sisa.